Vanasti valmistati mööblit ikka täispuidust ja see valik või võimalus on end igal juhul õigustanud. Kui antiiki osta ei jaksa või ei taha restaureerimisprobleemidega end vaevata, on hea valik uuenenud mööblipesa, kus saab igas olekus täispuit mööblit, mis on kindla peale minek. Miks võiks täispuidust mööblit eelistada? Täispuit mööblit võib kindlasti eelistada tema vastupidavuse poolest. Kindlasti on täispuit mööbel ajatu ja üsnagi kindla peale minek, kui soetada koju endale täispuit mööbel. Pakume oma klientidele Eesti suuremate mööblitootjate poolt pakutavaid sarjasid, mis koosnevad magamistubadest, elutubadest, kööki, väga palju mööblit on lastetubadesse. Suuremates sarjades pakume Manaco, Scala, Lord, Akkavoodist on erinevad klassiksarjad. Mis on eeliseks lastetoa mööbli puhul? See on kindlasti see, et neid kõiki sarjasid toodetakse vägagi loodus- ja keskkonnasõbralike viimistusmaterjadega. Mis on osutunud nagu teie klientide poolt enim armastatud mööbli esemeteks? Ja mida vastutakse kõige enam, on just sarjad ja kogu magamistoa mööblid. Seal on siis erinevaid voodeid, riidekappe ja ka kummuteid, mida on meil suures valikus. Kas kui ma tulen voodi ja soovin näiteks teist värvi peatsiga voodit, kas see on ka võimalik? Kindlasti on see võimalik ja meie juurest ongi võimalik tellida ka eri tellimusel. Tehased, kellega me koostööd teeme, tulevad ka selle poole pealt väga suurt vastu ja toodavad kliendile kliendi soovi järgi erinevad mõõtudega voodeid, kappe ja lisaks on ka suur valik erinevaid peitsitoone. Mis on põnevamad uudised, millega saate oma kliente rõõmustada? Värske uudis on, et oleme laiendanud oma müügisalipinda ja saame pakkuda oma olemasolevatele klientidele ja uutele klientidele koha peal suuremaid valikuid ja kõik saavad tulla ja käega katsuda seda, mis meil pakkuda on. Uudisena veel, et meie salongis on võimalik tutvuda Akkavoodi poolt pakutavate erinevate uute sarjadega ja hetkel on Tallinnas nende toodete valik meie salongis kõige suurem. Ja lisaks männipuidule on võimalik tellida ka meie salongist kasepuust mööblit. Suures osas on meie poolt pakutavad mööblit võimalik klientidel tellida vastavate oma mõõtudele ja eelistustele.